Оглашам се зјачке! Не ја за воланом! Немој! Подемаша... Ај, ај! Pojma nima! Ja sam hoću še 200 let živet, Sonja, ti to... Ja, ja, slušaj! Opa, to pivo! Zrpašta! Gledaj, pa je celo brepašta, se zna. Krza švica, na kutu. Ti pa, pa, smo ti prijatno. No, šta to postavljamo? Ja sam vam rekao, da imamo na neki pučka koreli. Dolores, se te niši strah. Ni. Aaaa, mene pa! Sa enga! No, ne, tu je. Oj, oj. Maš prvo, ne pola? Ja mislim da je. Слушай, да го спрара. Премикамо се! Басно и. Не, фур може, фур може. Сам не долго вече. Ти маш мал чудно. Скупко, можеш фајн спустити, па гласа не да. Ти маш скупки, ти скупка, прима чесна конца? Чесна конца. Мога фајн спустити. Инструкција, дево! Ше. О, премикамо се! О, о! Так став шофер? Јам. Друга. Кам папелаш? Друга. Kam pa pelaš? Pa pa da greš. Ja, prej nekam. Mi do tak deva, tako da ne znam auto vodiš. Se. Nikamo se! Ja, se ne budem zadeti. Kam pa pelaš? Mena pa Doli, kam pela? Ja se gledam. Maš druge, pač gaj se ti je. Buka prta ti je pravo. Ma rekao, Gašper, čekaj ti še noći ložnju mela. Ja, na dolik. On to ne Gašper pojeta. Se bože li. Ja sam sve posneto. Ja sam hodila, a bolj bo šatat, jer smo teške. I da mu. Ja sam za tak najedla. Ne znam, na lučka sam. No, to je to. Iz jajčke. Ne, ja fura. Šalta. Леж мигов се дала. Че не преживим, веете вси да вас вам радо. Се видиш куда не знам аута вози. У винек е наредла вреди. Маш по чудне представе, тој. Ја, де. Адио.